Oke guys, jumpa lagi di channel Batele Plus. Yang belum subscribe, subscribe ya, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Oke guys. Eh, lai di siko bini bang mah. Jak tadi siko lai. Panek raso, Yun. Lah dari pagi mangkuik kasiak alun salasai lah. Uik, cik Yun. Maleko-leko manga bang siang ari ko. Piun bini abang kan biasonyo tu. Ndak tabaun dek bang. Baun kambiang basah baun bang ah. Ya, kambiang nan basahnyo kan lain abang dah. Itu nan tabaun kini dek Yuni ah. Seneknyo. Lucu. Eh, siang ari ah, nampak dek urang ko, sagan wak. Itu iyo nah. Dulu mah, ka sawah abang Yun gageh lah ka sawah. Kini sajak mode iko ah, lah agak sukses. Namuah Yun nolong abang. Iko karajo laki-laki mah, Bang. Woi! Anda. Lah maliang lah sinan. Mangali ubi ko ubi deng ah. Maliang gambar ni kah? Mangali ubi lah. Ubi deng kali empak anak. Ni nak minta Yuni. Dak, jan minta yang barang dong mah. Wah, Yuni duduak sinan nah. Den ari ka Yuni. Yo, jan, jan, jan lah. Ang, wah cakak ang lah. Jan, jan, jan. Iyo, minta dia. Jaleh tu bini kawan. Eh, marancak sajo. Pi lah nyo jodon ni ranggek ko manggai. Tu badintai-intai nyo gitu. Dia sajo nyo lai. Lah nyo kawan, lah bini kawan tu nah. Eh, den waktu SD, den inyo cinta monyet-monyet den partamo nah. SD kini umua lah 28. Kok cinta monyet, iyo pi sinan pi jadi monyet je dulu. Kau nak sakalian sang Icen nampak monyet. Eh, kini iyo lah bisa ai kicen nampak monyet lah. Nagih tali lah jadi monyet ni. Ya. Den sadang galau kini nah, ang bagarah, ya. Ya. Sabar, ikhlaskan lah. Itulah bini kawan. Indak manarimo dek ang. Pokok jo manggai jodoh ang ko lah. Ndak gagah den manggai ciek ang lah. Ndak gagah manggai lai. Kalau den caliak gagah manggai. Duo raso kawan ang nampak den dah. Tapi tarompa nan gagah. Apo den? Apo manggai? Nak iyo dah dak. Dak katarak mato Yuni tu lah. Pokok namuah jo manggai. Ndak mato Yuni nan katarak. Pancaliaknyo nan takarak. Kulik se caliak. Den nak kin yang. Tapi den sabagai kawan ang den ndak setuju tu. Walaupun nyo lah balalaki nyo manggai gitu ai. Yuni tu. Pian tatek ai kalah nah. Nyo lah jadi laki urang. Pacar pulo dek ang. Ndak tahan, yo nak, den yo nak jo Yuni yo. Nah, iyo kareh pangorbanan ang nampak tu. Tu lah bara namo urang barumah tanggo. Sudah yo manculiak-culiak, maintai-intai siko. Tu baa ka den dukung ang lah. Eh, jan, tapi sabagai kawan, dukung lah den. Ni baa ka masuak tu. Manggai ko salah ciek ah. Ni pi kawan awak lah. Matiin se manggai tu lai. Matiin? Yo. Kartunyo kah? Dak, inyo matiin, nah, kartu matiin. Matiin mah, panjaro nah, tantangannyo. Tu ndak ka dapek balaki jo Yuni tu. Kalau solusi den, perjuangan terus. So, diperjuangkan terus. Nyo ndak lah nyambuian lah rumah di Manggai, Yang. Manggai iyo bantuak mah itu nyo, tapi dah bapitih nampak. Itu soal gampang ni. Manggai ambiak rumah, tapi awak lalok dan sik. Weh. Deh. Den siap dukung lah. Den ka Manggai tu maleh lah, nanyo kan sosok kayu ja tu. Iyo. Baji jadiaknyo nah. Samo baji awak duo tu baji nyo nah. Den baji lah nah. Sajak putuih tarompa nyo tu paliang baji den. Nyo ba tarompa nyo sen, nyo bangga-bangga den tu. Wah, tuahnyo pai, Yang, lah. Pai. Pai nyo, Yang. Dukung lah. Den caliak Yuni tu kin lah. Deh, den tunggu siko lah. Pai lah. Deh. Tibo Manggai ni imbau kang ko deh. Astagfirullah. Yo. Manga Bang ko? Nah, aduh. Bilang ayo. Ndak ado, dah surang duduak-duduak, caliakan Bang Anggai di karajo. Nak pai nampak tu, Bang, deh. Itu kok lah pai, Bang? Nah, Bang, ndak ado apo, di rumah tu, Bang, yang kamari. Eh, karambir cukir lah paja ko. Awak yang sudah tunggu siko. Nyo lah mesra-mesra, nyo lah galak-galak nyo. Manga lo suo paja di. Makin cantik sajo kini. Dari dulu ini cantik le, Bang, dari ketek-ketek mah. Iyo, makonyo abang yang paliang apo lu nah, paliang urang beruntung sedunia. Bisa cinta-cinta monyet, iyo yang partamo. Eh, baa le, Bang, pi dak jodoh doh kan? Iyo. Iyolah. Pokok jo Manggai lah, iyo dijodoh nak. Udah awak lah lamo dakek-dakek. Selain ini ndak lo tahu doh pokok sampai bajodoh cak itu. Eh, jan dakek-dakek nah, Bang. Beko nampak dek Manggai beko. Beko lain lo kecek Abang tu beko. Pilai lamo, kawan pilai tahu dinyo nak. Manggai lamo soalnyo nah. Beko tibo se beko kan. Kalian sehat je nak? Lai sehat, Bang. Acok Bang caliak-caliak yo ni. Nyamun-nyamun baju. Oh lah, acok Bang caliak-caliak ini kironyo yo. Ai, pas yo nyamun-nyamun kolor anggai. Cak kolor abang yo nyamun. Ndak jodoh lah ka namonyo abang ah. Anggai kan? Ndak. Ndak tahu ini doh. Ah, lai cameh abang dak. Cameh. Samo kaki lah. Iyolah bahagia yo nang kan. Eh, kok bahagia tu, lai bahagia. Cuman pi kalau jo Bang jodohnyo kini tu beda lo bahagia. Ni Bang itu lo Bang kano-kano dari dek patang di kucubo jo abang di ah kandak yo Bang balin. Oke. Pi jan sedih lo Bang le kan. Yo ndak jodoh lah ka namonyo. Ya, itu mungkin itulah takdir nak ah. Iyo. Bang, pai sabanta tu ya. Kama, Bang? Dak, di lalu sabanta. Nah, deh. Eh, ndak usah lah Bang baliak le. Hah? Beko nampak dek Bang Anggai beko lai. Sabanta Bang pai. Ah, inilah. Dayun. Dah. Tukang tiup rangik ni. Oke. Oke, oke, bah. Sukses. Lah positif nah. Positif bah. Lah positif lah salasai. Lah nah. Pulang leh. Ang baliak lah pulang leh. Den siko lu. Hah? Pai lah ang leh. Tu ah, fungsi den duduak siko nunggu ang siko dek. Ang caliak-caliak Manggai tadi tu. Lah, baliak lah ang leh. Nah, siko leh kah? Oi. Deh. Ayo ndak lah duduak ang dulu deh. Tapi tu leh, Cang. Udah, capai ni leh. Tahu nunggu iko, maleh lah nunggu iko dia. Lah. Samok tangan je nah. Mau ko, Bang? Ko. Eh, ko dak samuik ko doh, Bang. Silalek. Silalek ko. Gai, Gai. Gai. Woi, Gai. Kama, Gai? Aja lah, Gah. Pai nyepok kasiak ka tangah aia. Kan kasiak-kasiak je lai. Tu sidah lah ambo kasiak mah tu ah. Ni tolonglah den ambo kasiak. Bini Anggai jo sia rumah? Surang den pi lun baranak lah baru-baru ni. Atu anyo bamesraan duo-duo bini sinan. Bagai-bagai info sinan, lah kawan makan kawan lah. Tu pagar makan tanaman sidah. Adolah kawan keko-keko, cicik tangan keko ha. Iyo dah, sinan dari dulu pi tukang kibul. Awak pi bakawan barurang barampek. Taketu ko sinan sadonyo. Iko nan yo sabana-sabana mah. Kuah ndak cayo kuah ha. Kuah, kuah. Eh, ndak, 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 cip, cip, cip aja lah kah. Ndak cip deh video eh, kuah. Beko karajo mah. Ha, caliak lah kuah. Ha, ha. Ha. Ha, lempak. Kuah, ha, lempak. Ha. Karambia. Iyo. Ba, bang, Gai. Weh, weh, beko, beko, pingsan, Gai. Beko, pingsan. An salasai mah tangguang lu. Ah, iyo, masuak cik dalam gerobak ado dalam tanah. Nah. Tak sabar lu. Gai, gai, gai. Tu, tu. Caliak bini ang tu. Ha, ha, tu. Ha, ha. Nampak? Ha, ha, ha. Tu, ha. Di sideh sini tu. Iyo. Ni nak pakai tantu sideh dah. Bisa-bisa sih Bang gombal mah. Eh, gemesin. Deh, mangga tu bini deh. Tak tahu, Nek. Oh, lari yang. Bang, duduk dulu. Manga kau ji deh, Yun? Ndak ado ini manga-manga jo Bang Des tu doh. Tu tadi manga duduak siko mode itu dulu jinyo. Ndak ado doh, Yuni cuma pacik tangan se tadinyo. Marusak rumah tanggo urang sang. Encang kan ang. Ampun, Bi. Ampun, Bi. Ampun, Bi. Makan dulu lah. Ayolah, ini lah makan. Kucik makan dia, Bapak. Pakai iko, sih, nak. Gila ya? Sorry, Abang Dola. Sorry, Abang Dola. Sorry, Abang Dola lah. Iyolah. Liek ang lai. Liek ang lai. Ha, tak ado guno lah tu. Lah, nah. Tak ado dah lah. Habis channel lah. Action. Eh, siang laki-laki. Action.